Panyarengan anak istri ring widang politik ring Indonesia kantun karasayang kirang. Angga istri kawéntenané dahat mabuat ring parikrama politik, sajeroning ngulati pamargin demokrasi sané séhat, adil, saha realistis. Angga istri kawéntenané dahat mabuat ring parikrama politik, sajeroning ngadungang pikayun, ngulati pamargin demokrasi sané séhat, adil, saha realistis. Panyarengan anak istri ring politik mabuat ri sajeroning mélanin saha ngutsahayang hak sané patut kapolihang anak istri. Yéning sampun nyarengin parikrama politik ring satunggil pamutus sané kamedalang majanten sida mélanin pabuat anak istri. Silih tunggil pamargi sané prasida kalaksanayang wantah antuk nyarengin partai politik. Politisi perempuan Cia Pamayun maosang, panyarengan saking anak istri ring parikrama politik taler pinaka silih tunggil cihna kesetaraan gender. Salami puniki anak lanang setata kabaosang luihan saha wagedan saihang ring anak istri. Kawéntenané sakadi punika majanten nénten patut. Parindikan punika sampun kaunggahang ring Undang-Undang Dasar warsa 1905 ring pasal 28D ayat 1. Ring pasal inucap ayat sané kaping tiga taler kabaosang, yéning suang-suang krama madué selah sané pateh ring pamréntahan. Napi malih ring galahé mangkin, anak istri sané sampun nyarengin parikrama politik taler sayan akéh. Presiden taler naenin anak istri, menteri taler sampun akéh sané istri. Kepada perempuan Indonesia dan perempuan Bali khususnya, janganlah takut untuk ikut berpolitik kalau ingin memperjuangkan, ikut berpartisipasi di dalam perjuangan hak-hak perempuan. Nah, hanya di kancah politiklah kita bisa memperjuangkan hak-hak kita sebagai perempuan. Nah, khusus untuk perempuan Bali, kita beda karena di Bali adalah kita mengandung sistem patrilineal, ya. Kita mengatakan bahwa hak perempuan tidak sama dengan laki-laki dan yang dominan adalah laki-laki. Untuk itu, saya himbau kepada perempuan yang ada di Bali, mari kita bangkit dan maju untuk memperjuangkan hak-hak kita sebagai perempuan di Bali. Jangan takut untuk berpolitik, saya himbau, marilah kita perjuangkan hak-hak kita. Patut kaangkenin yéning anak istri taler prasida nelebang sakancan widang rumasuk pikaryan sané ketah ipun kaambil anak lanang. Santukan samian punika taler kamanggehang ring konstitusi. Agung Ria miwah Ngurah Wira, Bali.